الحمد لله. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал. Цебесеб иргаялда баркула нужеда гьаб нилъер рохалилаб, цинги бусурбабазул гӀидалъул рузман къо, гьединго нилъее тӀаде рачӀарал гьал хириял моцӀал. Аллагьас баракат-рахӀматалдалъун цинги нилъее тӀаде баракатал, рахӀматал рещтӀулелъе сабаблъун гьабеги, нилъее лъикӀ гӀамал гӀемер гьабизе тавфикъ кьеялъе сабаблъун гьабеги. Нилъ Аллагьасда цере бищун лъикӀаллъун, гӀадамазда гьоркьосан бищун Аллагьасе рокьулеллъун рукӀине ккананани, кинаб хасият, кинаб гӀамал нилъеда жаниб букӀине кколеб? Гьезда гьоркьосан аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги рицарал хӀадисазда, гьезда гьоркьосан хас гьабун цо щуго тӀабигӀат, щуго гӀамал бицина инсанасда жаниб букӀине кколеб, инсан Аллагьасе бищун вокьулев, бищун Аллагьасе цинги мутӀигӀлъун рикӀкӀунев гьеб хасиятал жинда жанир ругонани. Гьезасан ккола инсан вукӀинха, жив цогидаздехун, диналъул вац-яцаздехун, лъимал-хъизамаздехун, киназдехунго, цинги рокьи-хинлъиялда, гьуинлъиялда, гьалмагълъиялда. Аварагас абулеб хӀадисалда: «المؤمن يألف ويؤلف». Муъминчи, хӀакъикъияв муъминчи гьев вугила, жинца жив цогиялгун гьалмагълъиялда, гьуинлъиялда вукӀине жинца тӀалаб гьабулев, гьединго цогидаз жиндехун гьабулеб гьалмагълъи, гьуинлъи жинца къабул гьабулевги. «ولا خير فيمن لا يألف ولا يؤلف». Щибниги лъикӀлъи гьечӀила гьев чиясда жанив, жив гӀадамаздехун цинги гьалмагълъиги жинца гьабуларев, гӀадамазда гьоркьов жив гьуинго вукӀунарев, гьоркьоблъи лъикӀги гьабуларев, цинги гӀадамазул жиндехун гьабулеб лъикӀлъиги гьалмагълъиги жинца къабулги гьабуларев муъминчиясда жаниб щибниги лъикӀлъи гьечӀила абураб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. «وخير الناس أنفعهم للناس». ГӀадамазда гьоркьов бищун лъикӀав чи абунанани, бищун лъикӀав чи гьев вугила, гӀадамазе бищун цӀикӀкӀун жиндасан мунфагӀат цӀикӀкӀарав чи, жиндасан гӀадамазе мунфагӀат бугев чи. Цинги тӀоцебесеб иргаялда лъимал-хъизамазе, мадугьаллъиялъе, гӀагарлъиялъе, росу-жамагӀаталъе, бусурбабазего, исламалъего, щиб жиндасан обществоялъе, исламалъе пайда жиндасан щиб бугеб, чи уризе ккола гьеб жоялда тӀад. Жиндасан пайда бугищ гӀадамасе? Гьев жиндаса пайда цӀикӀкӀун гӀадамазе бугев чи, аварагас абулеб буго, гьев вугила гӀадамазул бищун лъикӀав. Хадусеб хасият чиясда жаниб букӀунеб Аллагьасе жив вокьизе кканани, жив хъизан-лъималаздехун лъикӀ вукӀин. Аварагас абулеб хӀадисалда: «خيركم خيركم لأهله، وأنا خيركم لأهلي». Нужер бищун лъикӀав вугила, нужеда гьоркьосан жиндир агьлу-хъизамалъе бищун лъикӀав. Дун дир хъизамалъе нужеда гьоркьосан бищун лъикӀавги вугила хъизам-агьлуялъе. Бищун хирияллъун, бищун лъикӀаллъун нилъ рукӀине кканани, тӀоцебесеб иргаялда нилъер хъизамалдехун, нилъер лъималаздехун нилъер бугеб гьоркьоблъи хал гьабулеб буго. Чанги чи вукӀуна, цинги лъимал-хъизамаздехун кутакалда хъачӀго, кутакалда гьездехун, цинги гьезие гӀакъуба кьолев, гьездехун лъикӀ вукӀунарев, амма гӀадамаз гьоркьов лъикӀ вукӀунев. Гьев чиясдасанги пайда гьечӀоха. Гьев чиги лъикӀал гӀадамаз гьоркьосан рикӀкӀунев гьечӀо. ГӀадамаз гьоркьосан хирияв лъикӀавлъун вукӀине кканани, лъимал-хъизамаздехун лъикӀ вукӀине кколила. «أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا». Цоги хӀадисалда абулеб аварагас, бищунго муъминзабазул жиндир иман камилав чи вугила, жиндир тӀабигӀат берцинав чи, нужеда гьоркьосан бищунго жиндир тӀабигӀат берцинав чи. «خياركم خياركم لنسائهم». Гьединго нужеда гьоркьосан хирияв чи вугила, жидер хъизамаздехун, цинги руччабаздехун нужер, цинги яцаздехун, улбуздехун, цинги хъизамалдехун, жидерго ясаздехун лъикӀ вукӀунев чи. Гьев вугила бищунго нужер хирияв чи. Лъабабилеб цинги инсанасда жаниб букӀине рекъараб, букӀине кколеб тӀабигӀат гьеб буго инсан хӀадур вукӀин, жив хӀадур вукӀин цоги чагӀазулгун рекъел гьабизе. Щиб цо гьоркьор рагӀи ккананиги, щиб дагӀба-къец ккананиги, цинги гьелдалъун ракӀ хвезе течӀого, чиясдехун рекъел гьабизе жив хӀадур вукӀин. Гьединго жив вукӀин гьеб рекъел гьаби тӀоцебе жинца байбихьулевлъун. Аварагас хӀадисалда абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث». ХӀалаллъуларила бусурбанчиясе цинги диналъул вацасдехун барщун чӀезе лъабго къоялдаса цӀикӀкӀун, лъабго къоялдаса цӀикӀкӀун. Жал цоцазда дандеги чӀвалел, цинги гьавги цоясдаса дорехун вуссунев, цоявги цоцаздаса дорехун вуссунел, лъабго къоялдасан цӀикӀкӀун цоцаздехун гьедин рукӀине бусурбанчиясе хӀалаллъуларила. «وخيرهما الذي يبدأ بالسلام». Цинги гьев кӀиявго чиясул цо гӀабакъ ккарав, цинги цо хабар ккарав, цоцаздехун ракӀ квешлъи ккарал чагӀазулги гьезда гьоркьосан, гьезда гьоркьосан гьев кӀиясулго бищун лъикӀав вугила Аллагьасда цеве. ГӀадамазда цевеги гьединго. Гьеб рекъелалдалъун жинца байбихьулев, жинца салам дандчӀвараб мехалъ саламги кьун, кверги бачун, вохха, хинлъун, гьуинлъун, жинца гьеб рекъел, жинца жиндалъун байбихьулев, гьев вугила гьезул бищун лъикӀавги. Хадусеб гӀамал — тӀабигӀат берцинлъи. Аварагас хӀадисалда абулеб буго: «Инна мин хиярикум ахсанукум ахлакъан», нужер бищун лъикӀал ругила нужер бищун тӀабигӀат берцинал. Гьединго нужеда гьоркьосан дие бищун рокьулел, диде бищун гӀагардаги рукӀине ругел къиямасеб къоялъ, гьел ругила ахӀасинукум ахлакъан, нужеда гьоркьосан бищун жидер тӀабигӀат берцинал. ТӀабигӀат берциналъ нилъеца гӀемер бицуна, гӀемер рагӀула, гӀемер тӀахьазда цӀалула. Амма кин бугонаниги нилъер нафсалъ, гьаваялъ, шайтӀаналъ нафс бергьун цо-цо бакӀазда нилъеца цинги гьеб берцинаб тӀабигӀат бихьизабулеб батуларо. Гьелда тӀадги бищунго кӀвар кьезе ккараб жо бугун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъехъе гьелъие гӀоло витӀаравго вуго, нилъер тӀабигӀатал берцин гьаризе, тӀабигӀат берцин гьабизе. Хадуги хӀадисалда абулеб буго, хадусеб, цинги чиясда жанив чи Аллагьасе бищун гӀагарав, бищун вокьулев, бищун хириявлъун гӀадамаз гьоркьов вукӀунев чагӀазасан гьев вугила, гьев чи жинца Къуръан цӀалулев, Къуръан лъазе гьабулев, гьеб Къуръан цогидазда малъулев чи. «Хайрукум ман тагӀалламал Къуръана ва гӀалламагьу». Нужеда гьоркьосан бищун лъикӀав, цинги бищун хирияв чи вугила, жинца Къуръан лъазе гьабулев, гьединго гьеб Къуръан цогидазда малъулев чигиха. Гьев вугила нужеда гьоркьосан бищун хирияв, бищун лъикӀав чи. Гьелдаго цадахъ цогидаб гӀелмуги чияс тӀалаб гьабизе кколеб, чияс тӀалаб гьабизе тӀадаб букӀунеб. ГӀелму тӀалаб гьаби тӀадаб бугила жив бусурман чиясдаги, бусурман чӀужугӀаданалдаги. Кинабниги гӀелму тӀалаб гьаби гуроха, жиндие къваригӀунеб, жиндие хӀажатав, жив цинги къойил балеб щуябго как бугонаниги, гьелда жаниб как камиллъизе щиб жинца лъазабизе кколеб, битӀун цӀализе алхӀам, аттахӀияту, цинги арканал, шурутӀал, кинабниги гьабулеб гӀамалалъул Аллагьас тӀад лъураб, цинги фарз тӀубазе бищунго дагьаб гӀаги къадар жиндие къваригӀунеб гӀелму тӀалаб гьабизе чиясда тӀадаб букӀунила. Гьединго щиб бугонаниги гӀамал гьабулев чи, щиб бугонаниги хӀалтӀи-иш гьабулев чи, гьев чиги жинца гьабулеб хӀалтӀулда жаниб, хӀалал-хӀарамаб, жив мунагьалъукье кколеб, кколареб, гьелда хурхарабщинаб жо лъазабизе чиясда тӀадаб букӀуна. Ай, хӀалияб гӀелмуха, чи жив сунда жанив чи вугонаниги, гьелда хурхараб гӀелму лъазабизе чиясда тӀадаб букӀунила. Гьелъ нилъее гьаб заманалъ нилъ балагьеха, диналъул вацал, Аллагьас нилъее кигӀан нилъ гьарзаго тун ругел, кигӀан нилъее рес гьалкьун ругел, нилъее гӀелму лъазабизеги, лъималазда малъизеги, цинги гали тӀамуралъул мажгиталги, мадрасабиги, мугӀалимзабиги, нилъее ккараб суал борхулел, цинги гӀадамалги, гьарзаго дин гьабизе, цинги щибниги бачине гӀузру нилъее тун гьечӀоха Аллагьас. Гьадин нилъ тун ругеб заманаялъ нилъеца диналъул кӀварги гьабичӀонани, цинги Аллагьас тӀад лъураб фарзалъулги диналъулги кӀварги гьабичӀонани, гьеб лъазеги гьабичӀонани, гьелда гӀамалги гьабичӀонани, бицунел имамзабиги, цинги гӀенеккулел нилъ кидаго цӀалулел тӀухьдулги, бихьулеб телевизоралдасан, интернеталдасан рицунеб вагӀзабиги, гьабулеб кинабниги жоги, гьеб киналъулго цояб гӀиндусан жаниб бачӀун, цоялдаса къватӀиб бачӀун, щибниги гьелда гӀамалги гьабичӀого чи вугонани, кутакаб хӀинкъи буго гьев чиясе. Цинги муфтияталъ гьабулеб хӀалтӀиялъул абунани, цо кӀиго рагӀи абила, гӀемераб жо бицине заман букӀинаро гьаниб. Нилъеда бихьула кинаб кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб бугеб муфтияталъха. Киналниги рахъазасан. Инсанасе къваригӀунебщинаб кинабниги рахъалдасан. Цинги муфтияталда жани хӀалтӀулел руго чанго отдел. Гьезасан буго цо отдел, отдел науки и образования. Цинги гьеб отделалда жани гьел гӀадамаз нилъее хӀалтӀи гьабулеб буго, нилъер умумузул, цере рукӀарал, нилъер цинги гӀалимзабазул, гьез хъварал тӀахьал, цинги гьел тӀахьал печатный къайдаялъ цинги набиратги гьарун, гьел къватӀиги кьабун, гӀадамазе цӀализе бигьалъиялъе, гьединго гьел гӀадамазе, гӀараб мацӀ бичӀчӀуларел чагӀазе гӀурус мацӀалъ, цоги-цоги мацӀалъ, цинги нилъеда бичӀчӀулеб мацӀалде гьезул таржамаги гьабун. Гьедин нилъехъе, нилъер тӀабигӀат берцинлъизе, нилъ лъикӀлъизе, нилъер дин лъикӀлъизе, ислам лъикӀлъизе, ислам тӀадегӀанлъизе гьединаб хӀалтӀиги гьабулеб буго. Гьединго буго отдел фетву муфтиятал жаниб. Гьебги ккола, щиб цинги динияб суал чиясул ккананиги, шаргӀалда рекъон гьеб суал борхизе гьеб бакӀалда хӀалтӀула гӀалимзаби. Цинги Нилъ имам ШафигӀисул мазгьабалда ругел гӀадамал, нилъер мазгьабалда рекъарал жавабал, далилалгун цинги букӀине кколеб хӀалалда, камилаб хӀисабалда гьеб бакӀалда жани гьел жавабалги рачӀуна. Гьей жавабал цинги цо лъагӀалда жани, гъоркь соналда жани 250-ги гьелдаса цӀикӀкӀунги цинги фатва бачӀана къватӀибе. Цинги гьеб цо гьеб суалалъе жаваб хӀадуризе ккани камилаб хӀалалда, цо суалалъе жаваб хӀадуризе ккани, гьеб бигьа-микъаго букӀунеб жо гуро гьеб, гьелъие жавабалги ралайзе ккола, гьелъие накълабиги ралайзе ккола, цинги чанго гӀалимчи тӀад хӀалтӀун, анкьал ран, моцӀал ран цо фатва къватӀи кьезе гьедин захӀматаб, гьединаб хӀисабалда гьабула гьеб хӀалтӀигиха. Гьедин гьабулеб гьениб буго хӀалтӀи. Цоги буго отдел просвещения, цинги Дагъистаналдаго жиб-жиб районалда хӀалтӀулеб бугеб, цинги муфтияталъул нухмалъиялда гъоркь. Отдел просвещениялъул хӀалтӀухъабаз щиб гьабулеб? Гьел щола жиб-жиб росабалъе, жиб-жиб цӀалул заведениябазде, жиб-жиб организациябазде. Гьез гьарула лекцияби, цинги тӀаде гӀолеб гӀелалъе, лъималазе, цинги кинабниги гьезие къваригӀунебщинаб жоялда хурхун, цӀалиялда хурхун, цинги профилактика экстремизма, терроризма, гьелда хурхун батӀи-батӀиял темаби гӀадамазе бищун къваригӀунел тӀаса рищун, гьединаб хӀалтӀи гьезги гьабула. Мисалалъе босани, нилъер районалда жаниги гьел отдел просвещениялъул хӀалтӀухъабаз гьабулеб хӀалтӀиялъе мисал бачанани, цо моцӀида жани гьез гьабулел лекциязул къадар бахуна 50-ялдеги, 100-ялде бахараб заманги букӀуна. Цинги цо моцӀида жани районалда ругелщинал киналниги росабалъе, киналниги цӀалул заведениябазде, цо-цо гьоркьоб хутӀанигиха, абизе бегьула гӀемерисел районалда ругел росабалъе гьел хӀалтӀухъаби щола. Гьениб гьединаб цинги дагӀваталъул хӀалтӀиги гьабула гьел гӀолохъабаз. Гьединго буго цинги маслигӀаталъул отдел. Щиб букӀананиги, цинги маслигӀат гьабизе ккараб суал бугонанани, гьел гӀадамал цинги гьени рачӀунел, муфтияталде рачӀунел гӀадамал къабул гьаруниги, гьенисан цинги цоги-цоги бакӀазе, районазде, шагьаразде, цоги бакӀалде гӀалимзаби гьенисан къватӀир рахъун, гьенисан унниги, гьеб маслигӀат гьабиялъулги гьелда тӀадги гьабула гӀемераб кӀудияб хӀалтӀи. Гьединго нилъеда лъала руго гӀемерал социальный, цинги гъодинал объектал руго, больницаби руго ран, цинги духовный просветительский центр гьеб буго балеб, цинги гьени гьелъулги нилъеда лъала гьелъул гӀемер бицун, гьелъул гӀемер бицизе ккеларо, гьединго больница буго, гьединго Инсан фонд буго, гьеб Инсан фондалъги гӀемераб кутакаб хӀалтӀи гьабулеб буго Дагъистаналда тӀад. Цинги нилъер мадугьалихъ вугев, нилъер росулъ вугев, нилъер районалда ругел, чанги нилъеда лъаларел мадугьалихъ ратулел руго, цинги кваназе жо гьечӀел, цӀакъ кутакалда мискинал, гъодинал гӀадамалха. Гьел гӀадамазул сияхӀги гьабун, цинги рес бугел гӀадамазухъеги хьвадун, закат-сахӀ кьеялъул хӀалтӀиги гьабун, садакъа-хайраталъул бугонаниги, гьеб Инсан фондалъги гьединго жиб-жиб районалда, жиб-жиб бакӀалда буго гьеб фондги хӀалтӀулеб, гьелъги буго кӀудияб хӀалтӀи гьабула. Гьелъие цинги гьабулеб хӀалтӀиялъе, исламалъе нилъецаги, нилъедасанги цо дагьабниги пайда букӀин нилъеда абичӀищха, нилъер бищун Аллагьасе вокьулев, бищун хирияв вугилан нилъеда гьоркьосан гӀадамазе жив бищунго мунфагӀатав, гӀадамазе жиндасан мунфагӀат бугев. Цо дагьаниги нилъедасанги гӀадамазеги мунфагӀат букӀине, исламалъеги мунфагӀат букӀине, кӀвараб жо, жинда бажарараб жо, цинги берцинаб рагӀиялдалъун бугонаниги, цинги боцӀи-малалдалъун бугонаниги, квералдалъун бугонаниги, сундалъун бугонаниги, чияс кӀвараб кӀвар кьезе ккола жинца исламалъе, гӀадамазе кӀвараб мунфагӀат жиндасан букӀине. Гьелъие Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги.